Ada sekarang sih gitu. Gila dia. Gue biong lah gitu. Ori wijil sira Ki Dalang Murunatanan. Lolok nih, lolok. Igal sing metapel aja. Sing igal sing metapel aja. Ya, padahal. Ide pelatih tadi, Cok. Dalang Sakenan. Dalang Sakenan. Swastiastu. Né tong tong. Geni pada gilik ya dong ya. Suboleh. Dan mau, mau, mau. Oh, ini. Lagi tinggi ya, Mas. Gitu. Senang lah aja. Ya, aku ajaan tuni. Aku milu aku. Ajak dulu, bener. Ajak dulu nih, Kak. Ngepet kok. Nyaman ya. Cek dia. Ya. Siapa? Bangun, bangun. Kan siap. Ini bapakku penyangsan. Wow. Mata penyangsan ini. Bedek-bedek tepuk. Nika, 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 nika. Berak kaden sengak mata kucing butuh. Sopir. Sopir ya, lu. Sopir. Sopir. Iki sopir. Nika sopir, nika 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 nika. Nika. Wé, wé, wa, wé, wa, wé. Nangis, nangis. Nika. Nika, nika. Nangis, nangis. Pas kali. Nah, nika, nika. Né boyo-boyo gitu. Sira uning, ada bening-bening, cingak. Ya. Lemah anu tasik di kalanian Panumayu Prabu. Lah, tut puri lampah sira Ramaya Bapa. Mapane dadi bapa lanang langsung. Nggih, nggih. Yang berapa tampil? Bangun, bangun, bangun. Nggih, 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 nggih. Lingsir dalang. Oh, balsem. Benar. Seken. Balsem. Iya, tadi bos. Seken-seken kaki dalang sibuk nih. Tapi kita balsem bong. Sungkan. Bokor. Nggih. Masuk angin, keras ya, bong balsem. Yén dalang gelem, mirip benang menistang santapa. Tunggal ada dalang gelem. Sing wénten dalang gelem. Sing ada. Mun ibi lelumah itu masuk UGD dalang. Gelem. Masuk UGD. UGD. Saraf lambung. Asam lambung, saraf lambung. Asam lambung. Asam lambung. Nggih. Oh, jeneng. Titiang. Titiang, titiang, titiang. Rasa kesenangan panjenengan. Terus biasa itu. Ngeton kuasa panjenengan. Mirip ya ada kekuasaan di jagat Batang Rama. Selang jero. Satuan, satuan. Mula nak wikan, nak pradnyan, semu semitan raga. Mendingan ke mecah betul. Tunas lugra titiang, alah. Titiang puniki nak sayuwakti kadi pangandikan Jero Dalange. Tangkil mriki ring padukuhan jaga mabuat pisan sané kawéntenan jagat ring. Duaning titiang polih titah ring Ida Jero Bendésa, lamakane sida maseselah majaga-jaga ri kawéntenan jagat ring. Raris wau nuju sandya kala. Wau sampun titiang isih pepatah. Dagang kekalih nak istri, ane sisane sampun budal. Ane asiki makta ajengan, sareng mojo ane siki makta. Batu paken titiang bisa asiki ketenangan. Paksana ane sareng nyaman dan utuh. Maselengagan titiang ring tengah sok asini ke sampun menawi tuare. Dong nika yane kemaling-kemaling rarene ane ilang niki ring jagat Kediri. Tur maning raris ngorang ipan murid manusia ini. Woi, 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 tuh, tuh. Punapi antuk mapikangkap, punapi antuk nyaga kawéntenan jagat. Ya. Yén itu buka panjenengan. Do nyén kula nyuluk kekuatan. Ya, diastun kukitu parilaksanané. Né patut iraga. Iraga patut ngawé kekuatané. Apa mirip meranang kéné yugan jagaté. Tapi né mawin. Né yén kekeneh ban bapa bumi sebuah. Penembak lupa apa kelestarian karang jagat ayo. Tukadén jani nemoni sasih tenang. Wawak-wak Ida Batari Durga Putri Bisik Tengah. Ngemijil sarujeng sétan loro duwé. Lakar mula memeres ring manusa ané sing inget kaping ajaran agama. Patemuan Siwa katekané Ida. Mamurti ngotuang sananing para jin sétan sasih. Nah, ya sampun. Titiang sampun tambis-tambis ngamatiang anak luh wau, yén ten nyaman titiang namakin. Nika mawinan titiang tangkil ring kaki dalang, punapi pamargi sané patut. Sing dadi kaya né jani nang kletekan nemuan minakadi sasih. Jani kadén wareg Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Moning rahina Saniscara manis, buku watu gunung, nisan maka wiraga manusa, buaje kaping. Saniscara kija manggih. Kija manggih. Kelod. Saniscara kelod manggih. Nyang déwané. Déwané. Wis déwané. Brahma wis. Saktiné. Sakti sira sakti Pak Brahma. Sang Hyang Aji Saraswati. Oh, Brahma. Brahma. Ida Betara Brahma. Ida Betara Brahma. Mawinan di benang kéto jagat muka dadi telopong ajar. Cini wilinge Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Mapakerti, mapidabdab, mapahayu gumi, né patut nirangkan, mapiranti dening jati. Nelebang pamargin Sang Hyang Sastra, isinin awaké jani apa amen bakal idup seumur idup. Oh, gitu. Pepelajahan amen bakal belajar. Saniscara manis lantas. Manis. Ijo manis. Ijo. Kepada kami rumah ini. Lo kelawan yang kami. Nyén déwané. Ida Iswara. Iswara. Bapa ngelah kekawakan. Bapa bawa ke dalam. Sini niki Ida Sang Hyang Iswara. Lan né jani. Dadak mapakerti. Watu gunung lantas. Watu gunung. Ijo manis. Ijo manis. Tuh kadén kelod kami. Nemu sajané. Panyemahné kelod kelawaning kangin, nemu pajalané madan kelod kangin. Dik, dik, dik. Koyokan Ida Betari Durga, nah. Nggih. Dok nedang Ida Mayoga. Né jani yén menolak kadot muka kayu bumi, yadnya gelarang. Kertu Pancajanya gelarang, pecaruan pewaris Buddha bumi gelarang. Ditu di pemulung kaning setra. Di pemulung. Melarang pengelar sari kelawan. Bapa lakar. Oke, Bang. Ring pengasaran ngene. Tengah tiga tuh. Apa? Tengah saja itu. Nyén orang sing tengah. Idep kene. Aduh. Ulun mriko. Inggih. Ulun mriko. Ulun mriko, mriko tengah setu lawan. Yén mula mena saja lakar maka berti kabeh bumi. Aduh, gaé berat yen mati. Bapa, Pak. Nggih. Ya, sampun niki dadi titiang nggih. Nggih, titiang mriki tangkil punapi ya pemutus kaki dalang titiang. Nggih, nggih. Pang sida nglapor pada sudi keseketan jagat. Lah, dadi gelar yadnya. Pecaruané ditu. Di dhuwur pangumumané di segera. Nggih, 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 sampun. Sampun, sampun, mangkin pidabdab, nggih. Jani jalan mau pidabdab. Mun, mangkin nuwun. Napi angin serana wayang ten wénten. Wayang kena Bandung nake. Oh, gitu. Gimana? Pada saat ya. Iya, iya. Jantos, nuwun, jantos, tuh, kali ini yang semani petang, nggih. Mulai tahun Bang Dalang. Iya. Alih, alih, Mak. Alih, malu. Mai, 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 mai. Nang ngopi jangan ping, mai. Mai, mai. Ijo cuma tukang tekan Cerbojong. Latihan ini mau gelo, latihan. Nyak. Sampun, nggih. Wayang ampun. Wah. Wah, putih san kulit. Putih. Selem tuh ya. Sih, maksudnya putih puan buku katih. Benar, benar. Nggih, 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 maju, maju. Benar, benar, maju. Ngajar, ngajar, malu, ngajar, malu. Oh, ngajar, malu. Sugih tukang tegen gedong sugih. Tadi gitu. Kalau emas. Oke, oke, oke. Weh, weh, weh. Tuh, dia ke gentong, main. Ping, jongkok itu, Dek. Cara motor meceper dibuka, loh. Mana, mana, mana? Ada bedebong, debong bawakaning siti. Linggih, linggih, Sang Hyang, linggih, linggih, Sang Hyang, linggih. Luwung yo, Nyak. Oh, liwatan si main, wah. Badan alih akhir. Badan alih. Ngaji alih. Weh, ini bukan, bukan. Itu apa? Itu apa? Sampun ake mara jak nyama Rijo. Iya. Di Bandung. Lu apa ini, Nek? Bukan aku, aku jadi ke gereja. Pas sebelah aku pada rumah ada. Tengah peteng. Tengah peteng ini lagi di sini. Apa biasa? Kan berpikir. Yang kita ngiring-ngiring ini nyah-nyah. Iya. Oh, ini marah kok. Bapak Ibu saksi. Sorry, ini kuat, nih. Ya, sorry. Ya, sorry. Ya, pakai luas. Sing yang sari, kenten mesari, pokoknya. Kayak gawe sama sari. Mau lakukan, nggih. Oh, kenten. Tuh, yang di HP. Adi ci kan itu. Selo. Bapak. Apa, apa, apa? Ini udah apa? Nih, udah. Ini pasti ini sedot bolnya. Ini ketekong, terusin darahnya. Makin wujud mantan siti pemandangan. Ini ngupas. Aja obah itu. Anak lo balik. Apa anak di iklan sampo, iklan rambut. Oh. Bangsat. Hah? Tumben balé wayah. Sing lagi berdua-dua ini wong pulas itu gimana? Wah, lupa. Coba takon nomor WA tangan itu. Awan dulu. Ada yang suka. Made. Nomor WA anak. Ini wayang hitam apa? Oh, seneng wayang tok. Wang Saraswati Aku Sang Hyang Mangkana juga patut sayang ngelarakan tangan panewa. Yang kene sampun. Mati. Tuh, di dalam mula luwung sadi sini. Jak polih panugrahan. Oh, jak wayang dini mah betara jak nyam-nyam. Sing wani-wani jak masuk. Bener balik, bener balik, bener balik. Masih ada dinas kebersihan, udah main apa? Ada duluan ya. Wah. Ada masalah apa ya? Ada masalah di keluarga, di keluarga. Ini di sini orang asal kang yang perang dunia ketiga. Ini. Ya, betul. Anjing boleh. Kuliah di jelema. Ajak papat né dekil-dekil dah. Mawinan mémé sing ngatur orang. Iki sampun ada dekil-dekil niki kan. Sesat diselanting kene bagian. Apa? Usaha sing mata kuyukan. Kagiané mirip semua didiané lah. Pura dalem didiané lah. Didian ya jelas sedang bakal selek. Masalah. Yén nunas ijo, yén sing sebak-sebak, yén sing kuliah, yén sebak-sebak, mémé sing ngidang nunggal jenada. Begitu terjadi kan. Ada nak emosi berlebihan, punyo kena. Serang ini apa serang? Nanti bisa berlebihan. Bapa orang sebak-sebak, oh iya. Bapa, masih awak nak wayang, sebak-sebak. Ada aja nak wayang, mengil, mengil sing wayang. Sing wayang. Apa mawen bapa sebak-sebak? Tapi mawenan. Mapan beberandan dalang. Nggih. Suaranya sakawus. Ya teka tutur jati karanya. Mawe kesuketan Sang Hyang Ketu. Mawe uli madinah tutur ngidang. dalang ngemang sesuluh. Oleh itu bukan sesuluh. Nyidang ngemang titi pangancam lakar meni laksana. Yén ané sing nyidang ningeh tutur dalang, mirib suba kena kutuk olih Sang Hyang. Bawinan ya mapeteng. Laksanan ya kéngkén. Malih tongos peteng-peteng. Oh, iya, Mas Brada. Di sing jero. Gerangang-gerengeng ditu cara nyawang apa-apa. Nah, selalu to, ya ngalih panugrahan apa ide nomor pangukup. Nah, antara ngiring ajak miring beda tipis mangkin. Yén mula bener lakar nangun tapa ratu yoga semadi. Begitu. Maketa dening suaraning bajra makukus dening ning daya. Maketa dening suaraning sepi, makukus dening ning daya. Pang maketa ben suaran sepi, marupa ben ada madan suara angin. Tuh, ngalih. Ngalih suwung. Ngalih suwung di tongos rame. Ngerameang kena di tongos. Ngalih suwung. Tuh, para nak mayoga. Kowe ngerti yén sing ngomong anak kowe sing ngerti yén ngomong kowe. Kowe ngerti. Ini matang. Sané mawastu dalang nika. Yén raos dalang kéné, Mbak. Kita perlu salah. Ané beneh pang dadi belih aluh. Ané belih pang dadi beneh aluh. Tapi dados raos, yang belih dadi beneh, kebalik. Kebalik segala, dados raos. Yén ngasija ngalih suwung di ramé. Kéngkén ngolih-ngolih ning keneh di tengah peken sejaman dulu. Hei. Nang lekakan. Raos dalang ini madan kawi dalang. Nang tulih bibih dalangé barak ngékét kok. Basé ampé. Basé ampé, Kang. Pamor digul. Buah gamil maku aglontong nggih. Né raos jani pang kéngkén, pang nah diri, pang nah paling ke buku. Nah, cara berpikir sebenarnya. Ada nak ngaé rumah jeg tembok ada warang. Yén makena ngaé tembok di luung, sing iya nak ngurang tembok, udah bisa ke tembok timpalin. Bisa orang takon ngomong mampu. Ada artinya. Kéné to. Né ban bapa ngambil mako, codé kéné, codé. Nggih. Nika pun orang misi ngambil mako, apa, misi mako, misi kambing, misi pamor, misi kuning pasir, pakai. Kéné, kéné, paling ringkih. Oh, gitu, kéné, kéné. Mawinan yén ada nak ngraos buka kéné, nggih. Nah, ngelah ati nak wikan-wikan lakar mendingan. Raos sing patut nek raos. Né ketunan bapa cacana. Nggih. Mapan bapa ciniwi linggih Ida Sang Hyang Panca Déwata, ketunan bapa sing nyidang nepuk Betara, sarana anggon bapa nguji. Pacanang itu. Bapak Betara sing nyidang ingar, anggon pacanang, anggon dasar. Ada né madan pamor, pamor. Ida Sang Hyang Iswara. Oh, Iswara, gitu. Gamir. Gamir. Kang Brahma. Wah. Ada Betara Wisnu. Pasih. Ada Betara Siwa. Maka lantas Ida Betara Maha Déwa. Mawinan bapa nelem ring sajeroning sanga. Ini. Yén kéto amat, ya rilih dalang. Sang Hyang Panca Déwata, sapa Betara, sapa? Ini ya rilih. Benar, Bu. Sekarang kita Ngraosang marisuda bumi, ngulukak bumi, yén saja mula marisuda bumi, nak ngudiang, rikala nak piamnya dini di pura, mai ka pura ngaba bebakan. Ini. Ini maksud. Ngaba bebakan. Né raos dalang dia. Ada ulun bagian kebo, bagian sampi aba ka pura. Balik, balik, sira abang di kebo. Maksudnya kayak gini. Ya. Ya. Ci sing nawang. Nggih. Ané raos mapabangkan, kena lu ini sing ada lénan. Né napi itu? Wayang. Wah, lakar belulang. Oh, belulang. Oh, kulit sampi. Iwara yén kéné paripurna anak luh kéné. Nggih. Yo satmaka suba Brahmawada. Brahmawada. Bener. Pramada kapining linggan Ida Sang Hyang Widi. Bani mamada-mada nyacah bani. Oh, niki ciri nak bani mamada linggih Betara. Ada wayang raos mabangkan, nak jani kletek. Nggih, nggih, nggih. Yadnya udah mabangkan to ada. Matiang bena pitik, mamatiang bena céléng, mamatiang bena cicing, sing mabangkan to. To gaya ada geseng orang sebang bang bangan céléng. Kéwala di sebani mati, ditu menék bangun urip, urip iya. Ditu menék bangun urip. Riwekas mani wekas pangidang iya. Maurip ané madan utama. Nah. Oh. Kéto masih dikalanin bapa pengurip wayang. Inggih, inggih, sapunapi? Sing ja urip wewangkane lah bangun bapa wayang. Prascité bapa malu. Pasupatin bapa ya wong idup. Lepas bapa di subane suci mara laksana. Sing ja bang lapor kulit sampi langsung anggo memproses secara jani. Ci nyungsung barong di pura. Nyungsung, nyungsung, ah. Randa, barong. Ada kulit lah, kulit, kulit, kulit apa itu? Ujang, bangkang, sengah, cita. Weh, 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 di sini ada kulit dong. Kulit, kulit pakai itu. Hah? Kamu udah tahu itu? Apa ini tak? Wajo Dewa, no cacat. Nyacat Betara. Bapa mija Sang Hyang Panca Dewata di pecanane, yen nang ngulati pas lubang dalang anu. Sawireh bapa ngemurtiang to bireng iya dok nawang. Kengken sujatine kawigunan ada. Ne pang tawang ada saksaya. Ini sudah osteoporosis. Aduh. Waduh. Ini, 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 ini. Apa, apa, gitu, Bang? Bang, itu ada, ada sekan aja gitu. Urip. Oh. Gitu, gitu. Urip jani. Weng, ya. Sakti sih. Ini. Ini dong. No, maro, ane madan bangko dalang puas nih, dot puas jange. Pamedempol bulan. Nenek cucu dong asam pajang memu bibir. Oke. Lu. Ini. Iki aku malah. Boleh nyai malu. Jangan ada. Ya, ya. Aman ya, aman. Nah, umur itu aman. Perkasa. Hah? Tahu. Iya. Dah. Ini dia ngomong. Oke. Lu. Kaki Dalang, ayo lila kita order. Wéh, Kaki Dalang. Sudah kebo beruang. Komisi Pak Presiden. Dunia. Gue biong lah. Kéwala mangké, antiang dia. Dia. Apa katon, apa yata singgah sentu silusia ini? Apa katon lagi muncul? Wah, Wisya Geni to. Eh, Wisya Geni. Telasaken di kamang pemuda kawisayan kemaki. Ya lah, énté apa bisa? Wedi sira Kaki Dalang lawan. Ya bedik, kasih mengkiling, bedik, kasih jejak. Sama juga sira Wisya Geni. Pira yata? Kawiyatnyanan natan mundur setapak tanikan natan tresning jiwa sira. Itu masih cang. Sisi kamu kiri. Dia. Siswa akan dikataku sayang ke mana dia kok itu luarnya. Bebek kaki kang netan tekale mati. Sira Wisya Geni pelayan raga kena haji tanpa berau. Antiang! Antiang! Antiang, antiang, pembatas, pembatas, itu boleh. Apa ya kalau misi nantang, bo kalah, misi nantang. Kéngkén modél di rumah Daniel, nembok belih, kenyang. Mangkin punapi, Kak? Yén kadi puniki wicara raris, kaki mangkin serahin titiang punapi antuk. Wisya Geni. Antek-antek sira Walunada. Yes. Lo, ya sing taén nyakal. Mulai Walunada dulu, iki. Nah, kalah. Kéwala to bener dia. Nggih, nggih, nggih. Cara minta. Yén mula lakar mestine kabeh. Ulah kéngkén di Ramayana kemarin Sang Kumbakarna. Sang Kumbakarna pinaka ari Ida Sang Rawana ngelaraken Simatria Maulya. Abéla pati lawan Suwarnakala. Nak nglarang ané madan ksatria, sing mélané ané madan pelih kéwala nindihin demi ané beneh. Mawinan médané. Nggih. Amun dia nglakoni dia. Sing mokile kaki médané. Oke, nggih. Mapan bapa sampun luluh mrika kawisayan. Kauningan sampun kesaktianipun. Mapan Wisya Geni tangan lir. Pangincepaken ingkang panca dewata. Menadi sira apimenang. Punika kesaktianipun. Raga paniyotan lir kadang anggapati. Anggapati. Sang Hyang Iswara lemah. Oh, Sang Hyang Iswara. Angin ya tumang ya. Yan kita menadi api barak. Menadi, menadi api barak. Raja Pati kang lega pata. Yo, Raja Pati. Ya itu Brahma. Brahma. Bicara Brahma. Déwala ayu tu kita bangga. Para sida nunggilaken di tanah jiwan sira Sang Hyang Pancakota. Oh, dia bangga, kalau naga eda ajung. Para nyidang ngalang panugrahan Sang Hyang Pancadewata. Apa sira kita kidalang sampun olih panugrahan Gusti Hyang Betara. Nah, ada panugrahan ni. Maka marang dalang sabirana. Anyupat balani wong pejah. Anyupat balani wong. Salah pati, ulah pati. Ulah pati. Mangkana juga anyupat balani tangan dalang. Uli wujang ngewaraken kenang aji tan lebirau. Wantian mateng. Déwa Luhur Durga campur maka pangawak. Kaki dalang. Kuwala yatna yatna kita ngamong siwa pramana. Sep sekejap kesang basmi buta kita. Mrene, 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 mrene. Ah, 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 ah. Wis ya geni. Ya, wis ya geni. Wayu kita bangga di kawisayan. Dosa Nyai Agung dengan kesaktian diri. Yang kita mangke ngelaraken di jalan dia. Ini menang belajar ya. Nah. Maka kewenangan ketulak di sira yang jana sembah pada. Oh, hak jana. Halo. Yang kita angijepaken paduka sira Blarong. Jadi, kita boleh mana paduka Blarong? Paduka sira yang Empu Siwa Kandung makuna. Oh, paduka yang Empu Siwa Kandung. Pengaturan itu. Itu ngalah. Mangkana waksisa, maiswarana, lenda kali ngendi. Ya, apa di kanak paduka bersama. Tan mudi, tan mudi, sira kita tidak. Ya. Sawit niang paduai. Sira bapa lakar matunggilan kawisayan lawan sira. Inggih. Iya, terus. Mapan bapa seduman ketukan. Lakar sutine kaping gumi, sutine kaping sutan kaya. Iya. Inggih. Yaya tiga sira kaki dalang anu ngalaken di kanang payu sambi. Iya. Ngrangsuk Sang Hyang Panca Waka Buddha. Ngrangsuk Sang Hyang Panca Buddha. Sang Hyang, Sang Hyang, Sang Hyang, Sang Hyang, Sang Urusan di dalam, main, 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 tinggal. Lah. Apa ya ada katon apa kasih? Pikir, apa tepuk tadi? Pikir, bukan rasa. Oleng ke kita. Wenung manusia suci. Sampai sana kita. Makruang sanak ke makabehan kita merangkit. Duh, dia cai jelema besik ke kemai. Konyak kuda ngelah bayu, kuda ngelah sisi konyak telah. Sapisanan pagut ke sila wisa geni. Yaya tiki aku natan wedi jadi pati, natan tresnedya, natan mundur sepapat. Pan separanan wisia geni ngesem, wakil sing alma diri. Menawa mapener luwih yuki yata kawisayan muan panugrahan. Mirip saja aéng, saja kawisésan aéng, ngené panugrahan teh. Keluar ya makan itu kamu. Siapa suara itu bisa geni? Mula pang cai nawang nyén kesujatian wisia. Iya, iya, tikitanan ring mata sisa taman sira Ni Tempur Taliwara. Walu nata muni purwa. Né sing jaga lén mula sisia sayang, ya, Ni Campur Tala, Ni Cerah. Mangké kang kadian parang begitu. Bengkel kena ini. Wisia gedé. Wisia gedé. Wah, wéh, iya, tenikanang sujati. Iya, bener, bener. Wah, wéh, iya, tenikanang sujati, nanging sujati tan sida kula penikanang budi tepang. Iya, udah bunyi, sing ada guna. Wapan kita sampun nyungsang lawan Kang Sardan. Nyi nyungsang, badé, badé, badé. Putih katur Nyai Selem, Selem katur Nyai Putih, lama katur mati temulah. Dursila Durjana marwan kanang macam-macam. Lah, ora putih. Udah, udah, udah. Badé, badé. Badé, tau. Golek. Kaki dalang tan mejah anu kita kaya mangkin. Mapan panurgan dalang samirana tan menang memati-mati. Sami mati. Iya, kaki dalang diperayuk nyumpah ri kedua mata. Saya nggak boleh penyumpah sama dalang. Tonton yaya teki manumal Sang Hyang Tiga Wisésa marikanang pupul papan. Yata nyupat ri mara petangata. Wah. Jisna akan kaya mangké. Murtiaken kanang sayata. Tan lén pinari sunda tekang sira kang jarang. Saksana.